Welcome to Kingdom of Arakan TV. Ze yiántu lekér, RYO denounce the rebel group Arakan Army chief's conversation about the Rohingya people's right. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zeddúr asó beggúnoré salam edde dile duwa. Hás goríyoré yián tógga añárar murubbi sáb loiyóre cóksiyot loi házir óiyi. Hás gorí onorá beggúne sinó de héçe bútore. Hámica koumolla zatilla cúndor gorí buzái dide héçe bútore añárar Daktor Abdullah sáb hoilé onorá beggúne sinó. Hás gorí daktor sáb ze onottú ekkán asé kuwescon goittó mone hoór, onorá añárar murubbi asó hísafe, añárar dhoóñr. Te hás gorí onorá táite añára honnán ma cúndor noór. Te hás gorí daktor sáb ze yiánttu asé youth organization statement ekkán diya niyalaiyé. Te yiánor babute one ekkán acá gorí cúndor gorí zati buzí fare fán, héçe bout bái ende bout dhoilla bodhoilla hotá tará hoór. One cúndor gorí buzái diba buli acá gorír. Ar dusra lomboror kuwescon óilde hás gorí ziba AA29 ziba asé yá Mogor gon songho diti eriya. Íte kessú Rohingyar babute dhoilla bodhoilla sókor mazé bam di hañtto saá diya. Yiánor babute one hoddúr zankari asé. Faille ekka zatire cúndor goríyoré buzái diba buli acá edde ummid gorír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tamam tarif edde cúkur Allar zibar kobzai kudrator mazé sare nizam. Tamam sistem de ki asé bainda héntu gáibe no fare de. Héndilla kudrot raké de Allah. E Allah íbar de asé fozol edde korom añí onorar uore ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala ye begari magaye maga sára añárar de ki asé imani doulot ata goijjé, beggúne hoi alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile yiántu de ki asé añárar ziba Kingdom of Arakan TV channel or director Mister Abul Kasim sáb asé, íbaye añáre ekkán de asé question goijjé, ki buli hoilé, Arakan Youth Rohingya Organization or torfóttu ziyán niki statement leikké, yián ekka hotá de ki asé one koume buzá fán gorí buzái dibo, héen hoiyóre de ki asé sual goijjé. Tóile hakikotor mazé añí de asé tobiyot añáttu ehóno sóiyi nái, ar dusra añár awaz loiyóre toklif diyan beggúne hoit faro aksar, hoi faro, hoit faro buli Bangla hotá, beggúne hoi faro alhamdulillah. Tóile tarfore de asé mazé añáre ekkán sual goijjé, tóile yián añár uore zimma boni giyé goi. Tóile de ki asé añár tawang boinne, tói tawang ore añáttu ze hono surote zai ci gora horór duwa. Tóile Allaye toufik dile, tóile statement híyanottú añí de asé zini main main asé, ein de ki asé loiyóre añí onorar muntu de asé toufik, Allar toufik loiyóre de ki asé añí muntu pec gorim. Acá gorí te onora te fúni so, incállah, añí de ki asé yián translation gorir. Ar dusra nombor, añár in bekkún de asé sóiyi óiye, right óiye, héen hoi de ki asé añí dabi no goijjum, yián añár de asé dusturor hélaf. Ze yiántu lekér, RYO denounce the rebel group Arakan Army chief's conversation about the Rohingya people's right in Asian Times interview. Tóile de ki asé, ziba niki Arkanor Mog bagir boro asé, íte de asé Rohingyar sombonde, Rohingyar right or sombonde. Tóile Asian Times or mazé asé interview diyé. Date, January 21, 2022. Tarík óilde de ki asé January de asé 21 tarík, 2022 or mazé. We Rohingya Youth Organization, RYO, denounce the rebel group AA chief Htwe Mya Naing's conversation about the Rohingya indigenous people of the Arakan in various interviews which he talked about the right of the Rohingya people. Tóile yiántu forman de ki buli hoilé, tóile ziba niki de asé Mog bagir boro asé, íte de ki asé Asian Times or mazé baade aró zaga ba zaga de asé Rohingya koum hoó de íbar. Tóile de ki asé héndilla interview dette hoó de ki asé asé. Tóile Rohingya koumor hotá hoódde, lekin Rohingya koum de asé hé decót de asé asasi koum, Rohingya de asé hé decór hókdar. Hé, hoiyóre de asé, Asian, mane ki, ei organization ibá leikké. On January 18, 2020, in interview with the Asian Times, he said that they recognized the human rights and citizenship right of all residents of Arakan, but a major issue for most Arakanese will also be the name with which the refugee will want to be identified, and Rohingya is not a term that most Arakanese accept, etc. Tóile yián tó hoitó saádde ki buli hoilé, January dike 28 tarikor mazé zibá niki Asian Times or mazé interview diyé, tó Rohingya koumor dike asé recognize mane tókan gorón, insani haisiyot hísabe, insaniyot hísabe Rohingya koumor citizenship, tóile dike asé inor sombonde, ar dike asé Arkanor mazé toiya asé de inor sombonde. Tóile Rohingya hoóde añárar koumor de asé, issue hoóde dike asé, Rohingya koumor issue hoóde yián ekkán dhoóñr de asé, boro issue. Tóile dike asé, hér bútore tará dike asé, ziyán niki de asé, refugee zaiyóre dike asé, tará nam dorhar gorér. Rohingya buli hoi identify gorér. Tóile yián dike asé, hoó dike asé, kobul gorá no za. Hoçé fargai dehón ze, tará hoóde de asé, refugee boniyóre, ziyán niki tará de asé, hoóde demand der, Rohingya buli hoi. Yián hoóde, mane, kobul gorá no za, tará dike asé, ó dike asé, Arkanis koum buli hoi, Arkainna buli hoi, de asé, kobul gorá za de. E hotá. Añí ehón dusára tazkara no goijjum, ere zin asé hoiyum. January 18, 22, Asian Times. You said in an interview published by the Prothom Alo Bangladesh on January 2 that you recognize the human right and citizenship right of the Rohingya. Does that mean you are advocating the return of the Rohingya refugee now in Bangladesh and their right to citizenship? Tóile Mog bagir boro uwattu dike asé, zibá niki Bangladecót dike asé, media asé, Prothom Alo hoódde ibá dike asé, sual goijjé, cúruttu. Yiánor sombonde. Tóile Rohingya koum zibá niki de asé, Arkanor mazé asé, ibáre dike asé, mane, tosdik gorón insán hísabe, ar de asé ze refugee dike asé, tarár right asé. Toi yiánor sombonde dike asé, tóile de asé, tui ki buzós? Yiánor mazé tui de asé tosdik gorón né, tará dike asé citizenship or sombonde, tará thain dakka piya ziyán asé, mabuni asé, citizenship asé, yián dibo, yiánor mazé tui ki buzós? Yián tui de asé, wenka gorón né, tosdik gorón né, hoi sual goijjé. Tin Min Naing, Tin Min Naing juab dedde, We recognize the human right and citizenship right of the all residents of Arakan, Rakhine. But the massive repatriation of the refugees in current situation could unleash a new wave of unrest. Any repatriation would have to be voluntary and be done by the legal means under the international supervision. A major issue for most Arakanis would also be the name which the refugee would want to be identified. Rohingya is not term that most Arakanis accept. They find it offensive as they feel that it deprives them of their history. They are the original inhabitants of the land. The Muslim population has become in different waves and then chiefly when the country was under the British rule, if they have lived in Arakan, Rakhine for generations, they can become citizenship. But it's also a question of identity. Te anto Thunmin Naing e hoódde, tóile insáni hásiyot, insániyote ar de ki asé, zibá niki de asé, Arkanor mazé tói asé, dún bacinda asé, iín beggún de asé, hé decor bacinda, hóde Mog. Eçé zeén asé, hoói ita tofsil no goijjó, ita hotá hoiyó. Hé decor bacinda ziín asé, héçe de asé hóde Mog. Ar de ki asé, zibá niki Rohingya refugee de asé, repatriation goríbo hoór. Ehónor hálotor mazé hóde yián ekkán dhoóñr de ki asé, mamala de asé, mane ki notiyar de ekkán mamala. E hotálla bóli óre de ki asé, Rohingya koum de ki asé, hítara voluntary diyóre de ki asé, tará de ki asé, faraibálla saádde, har under e international zibá niki de ki asé, mane kanun asé, ítara supervisor or under e de ki asé, tará faraibálla saár. Tará en hoódde refugee. Hóde major issue ziyán asé, híyan de ki asé, ítara nam dabi gorédde refugee re kule zai, refugee boniyóre, ziyán niki Rohingya hoó, híyan de ki asé, honodin kobul gorí no fare, hítarare de asé Arkani koum hoóde. Yián Rohingya hoóde yián kobul gorá no za. Tóile tará híyan de ki asé, ziyán hoór híyan loiyóre, tarár hóde history loiyóre, hóde no bone. Tarár hóde original óilde de ki asé, hóde ki bóli hoilé, zaga híyanor mazé asé ói Musolman. Ítara de ki asé, dhoilla bodhoilla zaga ókkolottu de ki asé, tará aiyóre de asé, eçe zoinne de. Toh tará híyanor mazé accíl ói. Te British under or mazé de ki asé, British or uggwá zomanar mazé tará de asé, ói accíl de, endilla zaga zaga tará aiyóre de ki zaga híyanor mazé de asé accíl. E hotálla bóli óre de ki asé, zaga híyanor mazé aksar generation óiye de ki asé, Mog koum. Tará de citizenship no dibo hoódde híyan de ki asé ekkán, tóile de ki asé dhoóñr ekkán sual boinne. Añí ehón dusára tazkara no goijjó, eçe ziyán asé yián hoité mor fai, buzó no mor fai ene. Tarfore zar, according to this conversation, in an open interview in above, we Rohingya understood the activities and ambition of a rebel group about the rights of the Rohingya people. What the things about for the future, about for the future, for a safe conversation. We understood that they already considered Arakan is their independent state or country, which are ruling by them and forming the government inside Arakan by themselves. Te yián sombonde zibá niki de asé youth organization asé Rohingya, hoódde, tóile zibá niki de asé Mog bagir boro de asé, uottú zibá interview diye Rohingya sombonde, tóile Rohingya koume de asé buzí faijje, ítar de ki asé, mani moksod ki de, ítar de asé activist ki de, Mog bagi de asé, añárálla Rohingya koum íballa right or sombonde ki báfe de, keén de, híyan de ki asé, añára Rohingya koume buzí, añárar mustakbalolla ki báfe de no báfe de, añára behétor zani. Tóile de ki asé, e hotálla bóli óre, añárar sombonde de ki asé, keén de, añárálla te báfer hotá yián sombonde, tóile añára buz failam de, te de ki asé híyan azad gorí loi de muluk niki, eçe tar hókumot soler niki, zen niki de ki asé permanent hókumot, Arkanor bútore de ki asé tar hókumot soler de no, hotá mozin, en asé. Buzó no ze mor bái, eh? Baade age zaiyóre, originally Rohingya are the indigenous people of Arakan and the existence of the Rohingya people in Arakan should not be confused with the arrival of Islam. The religion of Islam came much later to preach about Islam, and later on, most of the Rohingya people accepted the religion of Islam, and the Rohingya people believed that all indigenous people of Arakan have equal status and should be treated equally to all of them like as all other people in Myanmar. Tóile yián tó hoitó sádde ki buli hoilé, originally Rohingya koum hoóde íba de ki asé, Arkanor mazé age lóti de asé Toya koum. Íba baáttu baciye maciye zaga bozagattú aiccé hoódde híin no, Rohingya koumoré honó tui de ki asé hoódde híin loi confuse no óibo. Confuse mani, iín bekuf no bani, Rohingya koumoré manattu bekuf no banais. Iín age lóti zaga híyanot mazé asé. Tóile de ki asé, ei Islame de ki asé kende, tóile Islamor ulama ókkole de ki asé kende, dinor talim diye, dinor talim zettót mazé dawot denor dara, tóile de ki asé, beca beci koum de ki asé kende, Rohingya koum, tóile de ki asé, tóile Islami dórmore de asé toslim goijjé. Hotá no buzó? E hotálla buli ore de ki asé, Rohingya koum hoóde íba, tóile de asé, dórmore de asé, Islam dórmore biccác gorí, goijjé, Islam dinor mazé aiccé, iín age lóti accíl de koum, tóile de asé, aksar, bec koum de ki asé, kende Islam dórmore de asé, biccác gorí, tóile de ki asé, Arkanor mazé de ki asé, accíl. Tóile hotálla buli ore de ki asé, añárar de asé, hók ziyán asé yián. Bormar bútore zetún niki de asé koum asé, ítarar borabor za ówa foribó, kintu honó bec koum ói no fare. Since the Gambia prosecuted the case filed Myanmar on behalf of the Rohingya in The Hague, the International Court of the Justice, ICJ, the court ordered for provisional measure to follow by both Myanmar government and the rebel group inside of Arakan A to protect the Rohingya minority people's safety and security inside Arakan, but neither Myanmar genocidal military government nor rebel group Arakan Army followed that provisional measure. They were continuously genocidal act on the Rohingya minority since then. Toi yiánor mazé hoitó sádde ki buli hoilé, Gambia ziba asé, íba de ki asé, ICJ, International, mane ki, Criminal Court or mazé, tóile de ki asé, Rohingya koum ola de ki asé, mokoddima tullé. Mokoddima tulonor fuare, tóile de ki asé, court de asé, tóile de ki asé, sairgán de ki asé, provisional measure buli hoi de ki asé, order gorí diye. Ki buli hoilé, Rohingya koumor hefazotolla, kende hítarare zulum no goron, Borma hókumot óite, tóile de ki asé, Bormar Arkanor mazé ziba niki de asé, Rohingya koumor fuare Mog bagi asé, ítara tarare de asé, mane hefazot goron, buli hoi sairgánottu ekkán hómot nozor ziyan asé. Tóile ítarare hefazot goron buli hoide provisional measure court ottu de asé order diye, tóile de ki asé, kene notice jari goijjé. Tóile hé foijjonto elóiti no de ki asé Bormar genocide military ye Rohingya koumore hefazot goijjé, ar de ki asé ziba niki zalem de asé, Mog bagi asé, íba de ki asé Rohingya koumore hefazot diye. Protect mane hefazot goron, hefazot diye. Bolke tóile de ki asé, tora tora de ki asé, endilla plan ókkol banaiyóre, tóile de ki asé, ei homabadi koum, luni dur Rohingya koum ibáre de ki asé, tóile de ki asé, zulum gorat asé, tara híinore provisional measure de ki asé, tara híanore hono follow no gore. Híanore tara manato Bormar hókumot military de Mog bagi de asé no mane, e hotá hoiye. And also according to local Rohingya information from the ground, who are left in Arakan after genocidal action took place by Myanmar genocidal military on 2017, the rebel group AR doing extortion, bribing and beating to Rohingya people in current situation. A local Rohingya said that AR forcing the Rohingya villager to give money or take what they have to them by the name of taxes, like as the formed international government and also AR using multiple technique to torture and Rohingya people and making them helpless to flee from Arakan. Tóile yián to hoito saádde mor bái, yián ki buli hoile, yiánor sombonde eriya, tóile Rohingya koume de ki asé information faiye, yá information duniyare der. Tóile Arkanor mazé zibá niki de asé, 2017 mazé zibá niki de asé, Bormar military ye, tóile de ki asé, añáráre genocide goijjé. Hotá gorí buzón né ze? Tóile añáráre 2017 mazé zibá genocide goijjé, tóile híbat mazé de ki asé kende, Mog bagiye zibá niki de asé, Thumineng asé, ítar bagiye Mog híine, fúañre miliyóre, tóile de ki asé, añáráre de asé dhaháti goijjé, añáráre gór furai diyé, añáráre maijjé, añáráre luitté, military fúañti thík thaim híbat mazé Mog bagi zibá interview der, ibá de ki asé fúañre, e ham ín añáráre de asé goijjé de kiyólla, dec yíanottú añáráre de asé zaibólla buli ore mojbur goijjé, añáráttu zin accíl ín, zendilla saman accíl, ín de ki asé tará Mog bagi ókkole, tóile de ki asé endilla gorí lor, zen niki tax banaiyóre ehón lor. Zen niki tará uggwá de ki asé pakka Arkanor mazé government boinnaman goríyore, añáráre de asé lutpat goríyore de asé tax or nam diyóre de ki asé kende, endilla gorí de asé añáráre luçer. Tóile sokol banaiyé de, házaro dhoilla sokol banaiyóre, Rohingya koumore, tóile de ki asé hom koum, abadi koumore zulum gorat asé, zen niki de asé añára bamuj goríyore, Arkanottú de asé don goi yián óilde, tóile de ki asé Mog bagir moksod. Hotá buzón aiccé? We Rohingya Youth Organization totally condemned the concentration of AHCP's vote, and we think that were they to grant us citizenship right and recognize indigenous tribes name of the Rohingya people. What are our people doing since till now? Did we ever think that about the, how did they get this gut to talk about us, about as a government? Tóile yián to hoito saádde ki buli hoile, añára Rohingya organization ottu, youth organization ottu, totally de ki asé, tui ziyán de ki asé, interview diyos, yián de ki asé, condemn gorir. Tor de ki asé, yiánor de ki asé, dhomki ammade juwab ín didde, ín de ki asé, añára hono halote kobul no gorí. Tor de ki asé, añára, tor bafe añára Rohingya koumottu dorkar ki goijjé? Tui hon? Tui hon añára tosdik goróiya? Hé? Tui hon añára citizenship doiya? Tui añáralla hon baf óiya? Tui government niki e decor? Tui ki? Hín añára de ki asé, bilkúl, keén de ki asé, reject gorír. Ó koum hoóde báfo, Mog bagi de asé, añárálla ki báfer? Añárálla báfer hoóde ki báffe de yián hoó tuáñrar muúntu, tuáñró só, ar duniyaiyo só, en hoóde ki asé, mani ki, añárálla de asé, elan diyé de. Buzílo né bái? Bade hoór, we Rohingya communities must need to form a Security Council to prevent the right of all people at any cost and to talk about our right by ourselves like a doing right now. But till now, our people are just awaiting to beg right from other or to get it by the help of the other, which are totally goes to against historical stories. Toi yián to hoitó de ki bóle hoilé, añára Rohingya koumor ze community asé, hítara de ki asé, hoóde duniyaire añárattu security laibo, añárare hefazot gora foribó, no buzó? Añárar right de ki asé, añárare diyaye foribó, ze hono halotor maze añárar hók añárattu faiye foribó. Tóile de ki asé, añárar right añárattu fa foribó, zendilla niki de asé, Mog bagi de asé, asé, no buzó, hoiyó. Ítara zendilla de ki asé, right asé, endilla añárattu fa foribó. Tóile e hotá de ki asé, añárar koume de ki asé, entezar gorát asé, zen niki de asé, right hoóde yián de ki asé, tóile de ki asé, ar zonottú magat roiyé. Tóile ar zonottú modot ma roiyé, no buzó? Tóile híyan de asé totally, tóile de ki asé, añárar tarikor de ki asé, hálaf. Yián óit no fare. Uitará oddúr gorí dibo de, añár koume zibá niki de asé, baade añára de security do, on do, añárar hók do, bisar sára no zaiyum, on goijjum, hoóde híyan de ki asé ki de, hár halotor maze de ki asé, añárar Rohingya history de ki asé, hálaf. Yián ma ki gora foribó, hoilé ere dunno hoileyo, nizor hók nizottú luwa foribó, nizor hók nizottú luwa foribó, en hoóde mor moton dustó. Hotá buzón aiccé? Baade hoór, we Rohingya Youth Organization, RYOR, requesting to all Rohingya politicians, Rohingya educated person, and all the Rohingya people around the world. We were sleeping since a century, and still we are in deep sleep with a big nightmare. Please wake up from the sleep and try to start a new morning life as much as within your effort. And please try to be stand up as like us, a to sleep again at least for the next century freely. Tóile here is address, Rohingya Camp, Cox's Bazar, Bangladesh. Rohingya Youth Organization. Tóile yián to hoódde, ó añára Rohingya Youth Organization e dhak marer. Hoódde añára de asé request gorí, añára tuáñrar hañsé dorhás gorí, zen niki Rohingyar de ki asé, politician buli hoi asó, zen niki Rohingyar elómdar ókkol asó, zetará de ki asé duniyar kuna kunar mazé Rohingyar de asé politician hoór, ar de ki asé Rohingyar leader hoór, Rohingyar elómdar hoór, taráre de ki asé añára dhak marir, tuáñrar hañsé añára dorhás gorir. Tóile de ki asé, añára Rohingya koum de ki asé, gúmot roiyé de gura de century mani, yad uthíya, añárar hotár mazé, English or mazé, 100 bosór de ki asé, ek century hoó. Burmese or mazé, 10 ore ek century hoó. Buzó né? Seni yad, buzó né? English or mazé, 100 years yad. English or mazé 100 bosór de asé century hoó. Tóile de ki asé, Bormisor mazé 10 bosóror century mani, uggwá hal hoó de eriya. Tóile de ki asé, Rohingya koum de asé, gúnzari de, aijja de ki asé, cóte cót, 10-e 10 bosór, cót lomor, English or mazé ki tolla, cóte cót bosór hoó de gúnzari yó. Toi tuáñra zendilla, endilla lamba, ki hoó, sitol fori gúm za hoó de né, sitol fori gúm giyó. Lekin añárar uore ze boro nightmare mani ze hácor soler, e hácor ma tuáñra beggún gúm zari de niki? Meherbani gorí, yó óile de ki asé, gúmottu uçí seto no. Tóile de ki asé, hamore start goró, nuwa binna cúru goró, binna ibá añárálla nuwa buli hoi. Tóile de ki asé, Mog bagi zendilla gorí de ki asé, tará de ki asé, aga Arkanor mazé de ki asé, ham goijjé. Tuáñra yar tora standard óiyore, yar tora double óiyore, tuáñra de ki asé, nuwa zindigi cúru goró. Ó Rohingya community, Rohingyar politician ze tará asó, ar Rohingyar elomdar ókkol asó, itará ettefak ettehad óiyore, tóile de ki asé, nuwa zindigi der cúru goró, zen niki Mog bagittu tuáñra de asé standard ói zagói. E hotá hoi de ki asé, tará report ore hótom goijjé. Tóile office óilde hoçé, Cox's Bazar, Bangladesh, Rohingya Youth Organization. Te mamela eddúr báiyain, age fice gorí de ki asé, onora sairó de ki asé, maf gorí diba. Tóile ibar de ki asé, boro ziba asé iba Abu Asad nam, General Secretary. Tóile ibar de asé sign foijjé. Buzó né mor báiyain? Acá gorí monte buzón, mottú de ki asé, awaz loi beci tokolif ó, báiyain de sual goijjé hísabe de ki asé, félai no faro. Tóile de ki asé, incállah, buzíyore, tóile de ki asé, ham gán goríbolla, Allah de ki asé, onorar toufik. Ehón elam question 2 mazé. Ziba niki añárar Kingdom of Arkan TV channel director Mister Abul Kasim sáb de asé question. Tuñí niki añárar sombonde de asé, ki bafar iyanor sombonde one ki zano? Ekka kobor buzái diya for. In de age hoi giyé. Alhamdulillah, in hoi félai de hotá. Ar moto taza gora foribó. Ítara e nam donor moksod nai, tofsir goijjé de beci asé. E mani Arkan Army, ítara Arkan Army kiyólla óito? Ítara Rakhine State. Keén hoó ze? Iyanor moksod ki hoó ze, añí igulo hoi de asé aró, mola paiba, follow gorí maincé. Iyanor mani, er mani óilde, ona dehór, añí mani no, osol bútore zin cupai riyan óilde. Arkan Army re, beggún zano to. E mani. Iyan kiyólla diya buli ítara to, ítara to Rakhine, ítara to Mog, Rakhine State buli ítara nam diya. E kiyólla dilo. Moksod, zodi farit dóile hái felaiyum, no farit dóile di felaiyum. Short word. Short word. Kiyá? Farit dóile apiya, no farit dóile, mane, sóbo. Faille ekkuwar hái felaiyum, no farit dóile kenne? Héndilla. Iyanor mane to ki de? Faille Rohingya koumore sáf gorí fulai felo. Zodi no farit dóile, át milai felaiyum. Át mila mane surrender. No buzó? Iyanor mane ki? Tara hiyal ete hoi fare de, Rohingya koumottú zit loi no faribo de iyan. Alhamdulillah. Añí beci buzaite beci muckil. Inna gaye. The politician, the politics. Buzó na? In kothin. In am maincé buzón to muckil, saib no goijjé. Ki hoilam de? Tóile hítara hiyal ete hoi fare de, alhamdulillah, Rohingya koum ibáttu de asé, tara annain cíngori loi zai no fare de, tara to pakka biccác asé. Faille hái felaiyum, no faille kende? Há. Tóile e halot tarar. Mogor kucíc tarar jari, tiya nai. Tarar mehénot jari. No buzó? Tóile ziba niki tuñí ne hor. Ite de asé, uggwá añárar hotár mazé miça mazi, tare miça mazi hoi añí. No buzó? Tóile Barmisor mazé aiccúa to ma ho. Inglícor mazé Mister Hospitality hoó. Miçá mazi, añár hotá. Te íte de asé interview mazé añí noço no hoité kalla yián zor na resi na asé añáttu buza foijjé. Íte interview diyé de re, hondilla leng hol diyé de, diyé de. Ói hoóde Arkanor mazé zedún manúic asé, hín hoóde hé decor bacinda de yián hoóde kile? Hoóde Mog. Arkanor mazé zedún hoóde de asé, toiya asé, hín beggún hoóde decor de asé ki de? Há, indigenous people, ói hé decor asasi koum. Hoóde Mog. Ki hoiye? Mog. Age zaiyóre te hoódde, óttu sual goredde, Alu one ki hoó, Bangladecor moto nam no sailiba. Prothom Alu hoile malla. Hoóde de asé Rohingya koumore fargaraibálla. Tóile de ki asé, ehón hotábattá hoito saide re. Toi tui de ki asé Rohingya koumore de ki asé fargarat de yiánor mazé de ki asé, tui de ki asé hissá lom ne? Ítarare de ki asé, e decor bacinda Rohingya koum hoódde híbare tui tosdik gorór né, en hoiyé diri. Íte ki hoiyé? Te yián ekkán hoódde de asé sóra mamala no, yián hoódde beci dhoóñr mamala. Beci dhoóñr cis yián. Yián beci ekkán dhoóñr mamala. Tará hoódde ki asé, héndilla de aitó no saá. Tará bóle de ki asé kende, tóile de asé tará de ki asé, mani, voluntary mani de ki asé, tará de asé ki hoó, hefazot loi raibó de. Kende? Hefazot loi re, izzot sáte hefazot loi raibó. Ar de ki asé, international, United Nation or de ki asé, supervision or de ki asé, under e tará aibó, en hoódde ki asé, sóra mamala no. Yián ekkán dhoóñr issue r bútore. Gom gorí buijjó hotá báiyain. Hoóde refugee híine hoóde ki asé ekkán cis hoóde ki buli hoilé, taráre tará hoóde ki asé Rohingya buli hoi, mani sabit goittó saá. Asóle hoóde tará eçé zedún táin beggún to Arkani, híyan na hoóde de kobul gorá za. Uán noloiman no hoó saiyó. Ite miçá mazi hoiyé de, Mister Hospitality. Na buzó? Tuáñr ottúa domma be. Hotá buzó no be? Há. Hoóde eçé zedún tá, hín beggún hoóde e decór de ki asé bacinda, ki hoó? Mog en hoó buli de ki hoó? Há, Rakhain hoó. Eçé honó koumor nam no dóre. Te añárar ekkán nam de hoóde Musolman. Ítarar hoóde Arkanis hoóde na. Híyan na hoóde kobul. Uán kobul no goijjé mane no hoó. Mana de ki de? Faille apiya mani ek por bála laiyo. No faille. Er mani buzái di nai. Foila híyan no buzíle tuáñra hín buzí no fariba. Hotá no buzó? Eto boro cóitan. No buzó? Eto boro háraf. Israel tor háraf. No buzó? Etolla añí bar bar hoité thaim asé né? Borma, Borma, ete dilor bútore. Hókkan hoó buli tuáñrattú buzí fella hoité. Borma, ete dilo mani gura Bormar bútore naingair mazé Mogor dile nombor ói zai, naingai hoi. Siyasi mazé, no buzó? Tóile, ela ki hoiyé de kene de, uitarattú gom laf an. No buzó? Etolla hoóñtte ben lamba hoóñtte tofsir gorir, e Mogor de ki asé, erada óilde añárar fúraibó. Tóile añár koumor erada óilde ki de, añára gulamot tákon, zin de asé, fonna tonna foijjé, elóm foijjé, baf maye hóssa goijjé, elóm foraiyé, nizor koumor honó hazot táibo no, tará de asé awam manúic akser, baf ma, zaga besi, maga besi, kende, feni teli, meni teli, fuare fonna foraiyé, koumor hamor mazé aibó, dinor hamor mazé aibó buli. Tóile ehón de ki asé, tará gúm zai riyé hoódde. Bosóre bosór, házar házar bosór, cót cót tuáñra gúm zai riyé, ó, itarar dorhás. Hár? Youth, Arkan Rohingya Youth Union or de ki asé, Rohingyar dorhás. Tóile bazi ókkol yó de ki asé, tono, en hoitó saádde. Buzó né mor bái? Tóile Mog bagir sombonde ziyán sual goijjó, yíanor juab de asé, dórile onora thaim loi, yáttu tofsir gorar zorurot no. Tóile mor bái, ehóno thaim asé, onora meherbani gorí, mumikká aiyóre de ki asé, añára, ei de asé añárar right, añárar de ki asé ki hoó, héndilla de ki asé, añárar hók, Añára ettún foijjonto wafes loi no fariyum, zettún foijjonto ki asé, añára tarár loi fight no gorí. Tarár loi fight no gorí. Kiyá? They captured all of our properties and our land, which is impossible to get without fight to them. Hotá buzón né ze? Ki hoi gelo mor hoi no faron báiye? Fight sára, fira sára, añár hók añí loi no fariyum. Acá gorí de mor báiye, onor de asé sualor juab óilde eddur mottor fotto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, añára daktar sáb, beci beci cúkuriya, Allah taala onora háir gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.